Pasibayo po maya paabak kaya kayungan, at yuta na po king ikasyam at tawli ng aldo ning misa de Gallo. Kambeda rin kaya katamong panalangin, iabetala po rin kapasalamatan da ri Jeffrey at Myrin Doloiras and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Roland and Beng Poblete and family, Rudy and Baby Manalastas and family, Jaime and Joy Carrion and family, Ruperto and Angelo Flores and family, Pamela Espino and family, Mark O'Neill and Wilma Alforja and family, Mr. and Mrs. Windell Maghinang and family, Willie and Meng Kalilong and family, Maning and Grace Nonato and family, Herminia Ballesteros and family, Christine Joy Macasyas, Carissa May Ballesteros, Clark and Christine Santiago and family, Camille Elaine Ballesteros, Sosimo La Puebla Jr. and family, Victor Consolacion Cubacob and family, Cristobal family, Connie Yap and family, Nonong and Virginia Manoloto and family, para karing magmasusiking karelang kebaitan ngening aldo, lalong-lalo na Ileila Haranilla. Para king 50th wedding anniversary ng Ernesto Sr. and Francisca Ginto. Para king kapagnasanang Ernesto and Nenaong at Remy Quizon. Para king kapaldananda ri Diosdado Guevara, Corazon Rivera, Judith Co, Dolores Velasco, Margarita Balingit, Remedios Mangulagnan, Marvin De Mesa, Aldrin Haviso. Ipanalangin tala naman din kaladwada, ri Jose and Virginia Co, Maria, para king anibersaryo din kamatayan ng Ruby Guevara at Nicolas Geroy, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tapot makyabe king dalit a pamuklat. Thank you.
Kaniting misa ganakantala at idawon king Diyos, din kaya katamong miyaliwang paninap, tagimpan at maya paparasan king biye, anting si kakataw at anting metong balayan. Yabe tala naman karing kaya katamong panalangin, din kapadatamong magmasusi king aldodang kebaitan, i-Reverend Monsignor Zenobio Sani Lumanog, ingkay katamong mumunang kura paroko, at i-Sister Tarsila Javier. Anting meto nga pamilyaning Diyos miti puntamu, king lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad at siyutana, king kasyam ng aldo, ning kaya katamong pamagsimbambengi. King katahimikan, ganakantalangin yampon, si siyan, din kaya katamong kasalanan. At manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Ginu, bata mong maging karapat dapat magbasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, king Diyos, ang mayupayang tutu, at kegayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyay liwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kegayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. Mega Kenny o Ginong Jesus, eka payantala, pagkaluban meng bayong tetagan, ingkekang balayan, amanalig king lugod mo. King kekang panyatang, yangat mo kami king tula, ning kekang kayarian. Nung kami mabibiye at mag-ari, kambeningig pa, at ning banalay espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Makiramdam tangi ni king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Manok nangin payapa i David, king palasyo na. Era ne abalanan pa, ring sablang kasalang na, uling ing Ginoo, ya ing mimingat kaya. Kanita nga ng David kang propeta Nathan, lawen mo, manok nang kuketing palasyong megawa, king Cedro, kabangat man, ing kaban ng Diyos, king metong mong tolda. Nga nang Nathan, daptan nyo itang nanuman mayap, aisipan nyo, pablasang mamantabi yake kayo, ing Ginoo. Dapat kimbengin ito, nga nang Ginoo, king Nathan, puntalan me ing talasuyo kumong i David, at sabyan mo kaya, impasabi ko, ing antikanini, aliway ikay talakad, kin templong pitoknangan ko. Inya, sabyan mo kin talasuyo kung i David, king ako ing ganung mayupaya. Pasabi ko kaya antikanini, kinwara ka king langing pipastulan tupa, at gewara kang talapamahala, nimbalen kong Israel. Kaya be mo ko, no ka rin kaman minta, at ikit mo, ing simbot ko la, rin sabla mong kasalang. Ngenigawan kayong lalong maragol ing lagyo mo, kesa ka rin pibaluan, amani muna kinyato. Dininan kayong gabon ing balen mo kong Israel, at karing ko, ilam manoknangan, at alanang meligalig pa karela, manibat ka niting pigkalubanan ko lang hukom. En nalamayalipan pa karing marawak atawo, antimo ingermeripat karela, kimilabas a panahon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak, at alapagmana kintrono mo. Manatiliya ing kayang pamilya, at ing kekang kayarian. Manatiliya ing kekang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Idalit ko ing kaya pa ning Ginoo, king kapilan paman. Idalit ko ing kaya pa ning Ginoo, king kapilan paman. Parati kong idalit o Ginoo, inlugod mong ekukupas. Ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan ilugod mo, ang katapatan mo, matatagyang kalupaning banwa. Idalit ko ing kaya pa ning Ginoo, king kapilan paman. Ating kasunduan agewa ko, king kakong pinili. Pengako ko kan David, aalipan ko, king kayang lahi. Kakuyang papanatilyan ari, kapilan man, at ing kayang kayaryan, miwakasan. Idalit ko ing kaya pa ning Ginoo, king kapilan paman. Kanako sabyan na, ika inikpa ko at Diyos ko, ika ing talapamingwa ko, paratiken tutuparan, ing pangako ko kaya, at ing kasunduan mi, manatiliya. Idalit ko ing kaya pa ning Ginoo, king kapilan paman. Parangalan tayo po ing maya pabalita.
Datang naka, O Emmanuel, ing pamakisan metong ning Diyos busalmi, ingke kaming ari, ingke kaming ukom, iligtas mo kami, O Ginong kekeng Diyos. Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasak ing mayap abalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka, O Ginoo. I Zacarias, ing tatang ng Juan, mikatmuan niya king banal a espiritu at nga nang migsalita. Puriyan tayo ing Ginoo, ing Diyos ning Israel. Inatdaanan ning kasaupan ing kayang balen at timawanala. Dinina nakatamong metong amayupayang talapagligtas, ay bat king lahi ng David, akayang talasuyo. Iti iyo ing malambat na ng pengako, king kapamilatan, ding banal ng propeta. King iligtas na katamu, karing kaya katamong kasalang, at karing gamat, ding sablang masama kaya katamu. Pengako na naman ing pakit yang lunos, karing pipumpunan tamo, at ganakane ing banal ng kasunduan. Yan ing pangako asimpana kang Abraham, api pumpunan tamo. King iligtas na katamu, karing kaya katang kasalang, ban timawa tamong makasamba keya, ban maging banal tamo at maging matulid, king panimanmana, king kaya kabana, ning biyatamo. Ika, anako, mayawos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang kang makauna king Ginoo, bani sadya mo ing dalanana, at iturume king kayang balen, ing dalaning kaligtasan, ing pangapatawad, daring karelang kasalanan. Ing Diyos tamo, tunay ang mapaglunos at maganaka, ing munag ding kaligtasan, ipaslagne kaya katamo, at ibatbanwa, sunlagya karingatyu king karalumduman, at karingatyu king lilong ning kamatayan, ban ituntuna katamo, king dalana ning kapayapan. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Talagang mabilis ing pulayin ing panahon. Uling bala mo kapilan pa mo inyang magplano para king schedule ing kakatamong simbambengi. Bala mo kapilan pa mo inyang kinumbirakula di Father Mark Simbol, di Father Jasper Sanita, yamong Edgar Calma, Bangkanita Akasaw, king pamagsimbambengi, king kakatamong parokya. Bala mong kapilan pa mo, inyang mag-volunteeria para magmisang simbambengi king Libis del Pilar, iamong Eloy Dizon. Ngeni, payari ne, ing kakatamong simbambengi. At syutana, king kasyamayaldo, ning pamagsadyata mo, king pamagmasusi, king kapiestana, ning pangabait, ning kakatang talapangabos, ing ginutamong Jesucristo. Ngening pupupusan tayo, ing kakatamong pamagsimbambengi, ing kakatamong pamagsadya, king Pasko. Adwalang punto dahil buri kong pigunaman tamo. Ing mumunang punto, mag-review tamo.
magbalik aral tayo o balik dasal. At lawen tamo nung nanuing apulot tamo at bakalan tamo, kilub ning kekatamong pamagsimbambengi, karing mga labasan ayaldo. Bangkanita, masayang ing kekatang puyat, ing kekatang pagal, at akit tamo at panandaman, ing epekto na ning kekatamong pamagsimbambengi. Sana, ang yang metong mo kareng mensaheng dimdam tamo, biyayan tayo. Kadua, pigunaman tayo ingamanwa ng Ebanghelyo. Ing katapatana ning Diyos, karing kayang pangako. Pag-umpisa tamo ngayon king mumunang punto. May karamdam kayong mialiwang mensahe. Kingamanong mi pasyag at kingamanong mi palino. Mamili tamo sigurong metong apunto, miyaslagan tamo kaisipan, metagkil kapanandaman, at balikan tayang pigunaman, kilub na ning patingapon. At sana, adi ng tamong panahon, ing tahimik apamanalangin. Bangkanita, asara tayang masalese, ing kekatamong pamagsimbambengi. At mitanam, king kekatamong puso, ing mensaheng may kayawos pansin kekatamo. Uling kapamilatanan niting mensahe, mekad, magsalita ang Diyos, kikimutya ing apong Ginoo. Magumpisa tamo king mumunang aldo, dimdam tayo ing panagkat. Ing panagkat, king balang misa, king balang pamanalangin, ban lumapit kang Jesus. At kabang lalapit tamo kang Jesus, sana akatagpo tayo, Jesus. At king kekatamong pamakitagpo kang Jesus, babiene ing sarili na anting pamangan tamo. Babiene kapamilataning kayang amano at kapamilatana ning kayang katawan at atanggapan tamo balang sisimba tamo. Kadua, kabang lalapit tamo kang Jesus, ibuklat tala sana ding sarili tamo. Bangkanita, makyabe tamo king mas maragul, mas masanting akwento sa sadyanan ning Diyos para kay katamo, ing kwento ning kaligtasan. Paboren tayo sanang lungub ing Diyos, king kwento ning biyetamo, at gamitane ing kwento ning biyetamo, anting kwento ning kaligtasan. Katlo, kalupa ng San Jose, mabiyasa tamo sanang manenaya. Kabang pakilala na ng Diyos, ing kayang mas maragul at mas masanting aplano para kay katamo. Kapat, kalupa ng Zacarias, mabiyasa tamong manahimik, maging komportable king katahimikan, ban kanita, namnaman tamo, pilasan tamo, ing makapagmulalang bage, agagawa ng Diyos, king biyetamo. Kalima, kalupa ng Maria, karing penandit ang maguguluta mo. Tamo ay intindyan ing mga palyari king biye, at dakal tamo kutang, magduda, mag-alinlangan. Tamo marine mangutang. Tamo marine maging tutu, harapan ng Diyos. Makipagtapatan tamo kaya, uling king pamangutang, kanita tayo atagpuan, ing katutuan, ing mal ng kaburian ng Diyos. Kanam, mabiyasa tamong makipagkwento king metong at metong, makiramdam king metong at metong, uling king kwento ning balang metong, kikimutya naman ing apong Ginoo. Kapito, iparamdam tamo ing maulagaya ing metong at metong. Karing penandit adirinan tayang oras ing balang metong, papasyag tamo
nung makananuya, ka-importante. O yan, ing peparamdam ng Maria, king pisa ng Elizabeth. Kawalu, katatawulian, ing balang metong kay katamu, regalo ya. Uling, mi pagkalaman tamong dakal a regalo. Ing regalo, manatili ang regalo, potang pamietaya, potang etaya sa salikod, potang darake tayo, karing kapara tamong tao. Nung bisa tamong manatiling regalo, tamo pagmaymut ing kekatang sarili, at nanumang regalong pigkaluming Diyos kekatamo. Kaluguran kong kapatad, nano kareting mensahe, ing buri mong dinan pansin. Nano kareting mensahe, na dimdam meng masalese, ing siwala ning apong Ginoo. Kaluguran kong kapatad, pangadyantalang pasibayo, deting mensahe, migunam tamo, at paboren tayang manyaliksik king puso tamo, ing mensaheng, buri ng dinan tamong pansin, ning Ginoo. At kay bat, ketang abot ning agyuta mo, subukan tayang biyayan, ilikas king panugali, ing mensahe, bangkanita, ibayit tayang pasibayo, Jesus, at maging mabiyeya, busal tamo, kapamilatana, ning pamipatututa mo, kingkeyang amano. Ngayon po muntata mo king Ebanghelyo. At inyang metong kantay Regine Velasquez, nga na, pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ka pababayaan. Mula ngayon, hindi ka na mag-iisa. Pangako, tayong dalawa ang magkasama. Ewari, king meto nga pangako, karinya megumpisa at manalumpakan, ing relasyonan ng Diyos, king kayang balen, Israel. Ewari, megumpisaya iti, king pangako na kang Abraham. King gawaneng metong amaragul, abalayan, ing kayang pamilya. Ya, ing maging igpa, ding sablang bansa. At may ngakuya naman, ing balen Israel, na tukiya, karing paralana, ning Diyos. Inya, ing relasyonan ning Diyos, at ning kayang balen, manalumpakan niya, king metong apangako. Pengako ning Diyos, king ene paburen, ing kayang balen, ene kalingwan, ene gulutan. Pero, may subok, ing karelang kasalpantayanan. Pauli da ding mga bayat, apagsubok, akarelang delanan. Kalupa na mo ning karelang pangabihag, anting alipan, karin king Ehipto. Kalupa na mo ning karelang pangabihag, karin king Babylonia. Kalupa na mo ning kataksilan, ding karelang leader, amisulong king karelang pansariling interes, at pepaburendala, ding memalen, at dakalpang pagsubok, ing karelang delanan. Ang ganang eni, masusubok ing karelang relasyon king Diyos. Dapot ela tinabili, uling paniwalanda, ing Diyos tututuya king kayang pangako. Ing Diyos eyamu mamola, ing Diyos tapatya king kayang pangako. Wa daratang ing penandit ay isipan da, may ngalingwane ing Diyos. Gilutano ning apong Ginoo. Mekad, di natang muna man ing makanyan apamisip at panandam. Kang Zacarias at kang Elizabeth, inyang malambat nung manenaya at ela pa
mi kayanak. Dapat, meramdam mo rin ing karelang panalangin. Kinaglia y Elizabeth. Beyit ne ing metong ayanak alalaki. Bistaman matwanala, bistaman awsandeng bawug. Makanyan niya ing Diyos. Karing mga sakit a sitwasyon, papakit na ing tutuya karing kayang pangako. Bilang pasalamat, kinggana ka, lunos at kaya pa ng Diyos, midalit yang kanta ning kapurian at kapasalamatan Isakarias. Bakit? Uling tinutuya, ti parana ng Diyos, ing kayang pangako. Kaluguran kong kapatad, ang ganang eni, pagnasana ng Diyos, ing tuparana, ing kayang pangako, ing pangako na kay katamo. Ing pangako ng gawa ng mas masaya, mas masagana, mas manawa, mas payapa, ing biyeta mo. Wari, oyan mo naman, ing pagnasanta mo. Bisa tangang masenso king biye. Bisa tangang maging masaya. Bisa tangang maging payapa. At ing kakatamong pangarapan, yan naman ing pangarapan na ning Diyos. Dapat dakal asumbagal ban kanita, pipaltutula, deting pangako, deting pangarap. Metong nekareti, ing pamisagsagan, ing pate, ing inggit, ing dirya, ing pangamakasarili, ing pangaganid, ding mapilan, king upaya, king kwalta. Inya, bala mo, ela mapapalyari, deting pangako. Pero, etala susuko, ding kekatang pangarap. Etamo, paisiralog. Kalupa na ng Israel, kalupa ng Zacarias at Elizabeth, manalig tamo, kinging Diyos, tututuya, karingkeyang pangako. At oyni ing maragulahamon kay katamo. Itamo, ding katuparana, ning pangako. Eneman magmagic ingapong Gino, bangawa ng masaya, manawa, at payapa, ing biyeta mo. Tandaanan tamo, magligtas siyang Diyos, kapamilatan daring tao. At ngayon panahon tamo, itamong asahanan ng apong Gino, bansalese, ing biyeta mo. Kapamilatan daring desisyon, akay katamong gagawan, kikimutya, ing apong Gino. Sana, eya mabigu ing Diyos kay katamo. Etaya bibiguan ing apong Gino. Uling maragulya tiwala kay katamo. Inya ban matupadla deting pangarap, deting pangako ning Diyos, kimot tamo, magobra tamo, para king ikakayap ding sabla. Manalangin tamo king Diyos ay patamong at tsubanwo, adaralo at mititimawa kay katamo, kapamilataning panyatang ning kayang anak, ing pagmula ning sikanan ning kakatang kasalpantayanan, kapanayanayan ang ponlugod. King balang kayadwanan, nga tamong manalangin, o Ginoo datang naka at ikabos mo kami. Ulitan tayo po. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami.
Bangka pamilataning banal ay Eucharistia, i Kristo parati ng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman, papanatilian ng mabye ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Ban ing yato salpantaya kang Kristo, at makirake king tinapen ing biye. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Banding galamering sablang lahi, kultura, o bansang mikakaintindi, mabiyasa lang mamatawad at mikakalugod. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. Banding matenakan a Kristiyanong mibibili king biyera king panganib, bang miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamo king mabungang kapanisyan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. King katahimikan, mi papanalangin tamong eni, para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tala, ding balang metong kay katamo, bangkanita, king kay katamong malating paralan, adi ng talang katuparan, ding pangako at paninapaning Diyos para kay katamo. Tanggapan na sa aning ginuing kapasalamatan di Jeffrey at Myron Boloiras, Dario at Winnie Manalastas, Roland at Beng Poblete, Rudy at Baby Manalastas, Jaime at Joy Carayon, Roberto at Angela Flores, Pamela Espino, Mark O'Neill at William Alporja, ding miyasawang Windel Maghinang, Willie at Meng Kalilong, Maning at Grace Nonato, Herminia Ballesteros, Kristen Joy Macasyas, Carissa May Ballesteros, Clark at Christine Santiago, Camille Elaine Ballesteros, Zosimo La Puebla Jr., Victor Consolacion Cubacub, ing pamilyang Cristobal, Connie Yap, Nonong at Virginia Manaloto, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Ipagkaloob na sa aning ginuing masipitdang kay Edwanan de Ernesto at Nenaong, Remy Quizon, ampo ni Randy Bautista ating kayang pamilya. Ganakantalat ipanalangin ding hanggang kapatadtamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Leila Harnilia, Monsenyor Zenobio Lumanog, ampo ni Tarsila Javier. Ipanalangin tala ding miyasawang Ernesto Sr. at Francisca Gintu, ang magmasusi king 50 anibersaryo ning karelang kasal. Pagkalubano sanang lubos akapaldanan ning Ginoo ding hanggang kapatadtamong masakit, lalong-lalo na di Diosdado Guevara, Corazon Rivera, Judith Co, Dolores Velasco, Perry Dayrit, Margarita Balingit, Remedios Mangulabnan, Marvin de Mesa, Aldrin Habiso, Ampon Renato Etok Lobo. Yulino sana king kayarian ng maligaya di hanggang kapatadtamong mayang nabiye, lalong-lalo na di Jose at Virginia Co, Maria, Lourdes, Fernando, Antonio, Alexander, Anico, Corazon Yango, Gabriel Ocampo, Maria Luz Flores, Macaria, Alberto Calilong, Rosalinda Calilong, Jesus at Adoracion Canlas, Romeo Aquino, Dr. Robert Flores, Mateo Asuncion, Nancy Canda, Jose Jo Sampang, Anastasio Flaviana Rosario Bondo, Meliton Ballesteros, Ruben Guevara, Nicolas Geroy, at Dingmaldang Kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. O Ginoo, datang naka at ikabos mo kami. O Ginoong Jesus, sa upan mo keng mipasyag king kaya kang amano, ingamano mong babiye kalayan, gamitan mi sana iting kalayan, banketa, apaligayan da ka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ng Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kakatamang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oig paming miglalang, binyeme kaya kami ting kapigaganakan, anting ganapaan yu ning kapanyamban. Ibalik mo sana kaya kami ing kekang kapayapan, at isadya mo kayang magmasusi, king panyatang, ning kaya kaming talapagligtas, uling ginuya, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At keka ang timuri. Yatnayo ring pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, at delane ning indong birhen king kayang sebupunan, kambe ning alang kasimparang lugod. Si Dianang Juan at alapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Uli ning emunanong lugod na kaya katamo, kitmwa na katamong tula, ngening pagsadyantayang pagmasusyan, ing misteryo na ning kayang pangabait, kanita potang datang ne, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan, ampon kapurian. Uli nita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamiya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi. Papanalan mo saan naretingayin kingaslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kanadye. Itiyeng ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaneng kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na,
tanggapan niya iti, ikongan at pinumkokan iti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kana. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin igaganakan miyo ikpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw miya keka, iding tinape ning biye ading kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meo ikpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ting kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na diyaning gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayamong nabiye, tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kaya bering apostol at ting sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesus Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Abe-abe tamong ening pasaw kingig pa, ban kanita, adi ng tamong katuparan, ingkeyang pangako.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at piligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginubing Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan iyang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayana ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. At ngeni masayatang idagay king metong at metong ing kapayapan at inggap tamo. Kapayapan kaya kayo. Kapayapan po. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad la ring maiyaos magisulo, kingapuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat ay kasmayay nga mano mo, at kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen.
Alintamo pong second collection para king programang Bakal para Karing Alam Bakal. Salamat. O dakal pong salamat kay ngalang sawa yung suporta king kay katamong programang Bakal para Karing Alang Bakal. Inga pong Ginoo yan ang balang mablas king kay kayong kayapan at ganaka. Buri ko lamo pong pagganaka din kay katamong misa para king pamagmasusi king Pasko. So pota po at intamong aduang misa ita po ng alas 8 ning bengi o kukumbirantala pong datang o simba dahil sisimbang alas 8. At ikayo pong 4:30 sisimba, alas 10 na po ning bengi, ing katamong misa. At bukas po at intapa pong metong misa, alas 8 na po ning abak. So panagkatala po din katamong misa, bangkanita, at tigbetong abalayaning Diyos, abe-abe tayong pagmasusyan, ing piyesta na ning pangabait ning Ginoo. At ita pong kabukasan, December 26, alata pa mo pong misa. Mag-resume po yung katamong misa, itang December 27, 28, at itang regular Sunday Masses, December 29. Pagpiestan tayo at pagmasusyan tayo po, yung kapiestana ng Sagrada Pamilya. Dakal pong salamat. Talakad ko po ngeni para king tauling bendisyon. Inginu manatili kay kayo. At keka antimurin. At mantabi kay kayo at karing kay kayong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingigpa, ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Apag masusyan taning banal misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos.